والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسوله. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur te pade bareng-bareng sampeang uleq natifah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq ite berbagi macam nikmatne, sehingga malik leq jelo sine ite pade bareng-bareng bermuzakarah. Selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, muzakarah te saat sine baru, yaitu bulan Muharram, tahun baru, tahun 1444 Hijrah. Ya, tesyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari senengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keterangan hadis nyebut tie bahwasane akeq te pade raih ape siq jelasangne siq Nabi. Ape sabda Nabi, afdalun nas. Arti afdalun nas ne seutama-utama manusia. Atau manusia utama araq due sebutne siq Nabi. Pertama, al-mu'min, manusia siq beriman. Ya, manusia beriman ne manusia utama. Siq keduene al-alim. Ya, beringan siq bedoe ilmu. Angkan seutama-utama ilmu, ya, seutama-utama manusia dengan Nabi, al-mu'min, al-alim. Pertama, ia beriman, siq kedue sine manusia siq alim. Ya kumbeqne, alladzina inihtija ilaihi nafa'a. Lamun araq dengan berhajat, araq gunene, araq manfaatne. Lamun hanya beriman, lamun ndeq ilmune bekurang manfaatne. Yen araq masalah-masalah hukum, masalah-masalah agama, beriman ya, laguq ndaraq pengetahuanne kan ndeq nemu badaq ite hukum-hukum agama nu. Yang pernah sebut siq Nabi, manusia utama adalah merebasana pertama ya beriman. Siq kedue ya bedoe ilmu. Ndaraq butuhang ya ba cukup mencukupi leq diriqne sendiri. Ketika nggawe sesuatu dalam agama, ya nggawe sesuatu berdasarkan ajaran agama. Karena wah pelajarinne ya, nggih. Kan dalam hal sine te pade raih ya, alhamdulillah, ite wah pade beriman selapuq te. Contoh iman no dateng tene gambaran iman. Mente gambaran ya ketika naraq tipaq masjid, Nabi nggitaq ya, langsung Nabi ngenang, "Isyhadu bil iman," saksiang dengan no ya beriman. Ya, ngeno penjelasan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, karengan alim, karengan bedoe ilmune terus menerus te pade mete ilmu. Terus doang ite pade ngaji ya. Yen te beribadah, ndeqne hanya wah, lueq ibadahku ngente, mentelah ite, nah, ini ndeqne jiwan dengan beriman. Jiwan dengan beriman sine adalah ne sampe tujuan akhirne, ne nyebut ya, mbe tujuan akhirne muntahahul jannah, yaitu tame syurga nu. Ya, setiap kebaikanne ndeqne berhenti nggawe ya. Kan dalam hal sine, karengan terus menerus te pade tambah ilmu ente. Baik dalam artian tenguatang ya, mungkin laeq tendengar ya, wah puluhan taun tendengar, sehingga muncul ya nengke sebagai ingetang diri te. Atau ndeq tuah dengar ya, muncul ya nengke, ini kan sebagai tambahan ilmu. Maka dalam hal sine cukup jemaah sekalian sekeq keterangan hadis ya, dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siq nyeritaang ite no hadis Arba'in Nawawi. Apa ngena an Abi Ruqayyah Tamim ibni Aus Ad-Dari. Dengan sahabat arane, aran sahabat no Abu Ruqayyah. Bapak Ruqayyah, Tamim bin Aus, aran bajangne Tamim, anakne si Aus radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Sai Abu Ruqayyah sine, catetan dalam kitab Syarah Arba'in Nawawi, huwa ini asal. Ya, dengan luar Islam. Lamun dengan luar Islam, tame Islam apa aranne? Muallaf. Ya, dengan muallaf. Ya, pendeta Nasrani ne, Abu Ruqayyah nu lagu tame Islam ya. Taoq ne Islam no pada 4 Hijrah. Ya alim, ya pendeta, ya pinter, ya warok, ya alim. Ketika gine nyampeang hukum no ngendeng izin leq sahabat Umar bin Khattab. Ya, ngendeng izin leq sahabat Umar bin Khattab, masih idup ya, izinangne si Umar bin Khattab, lagu ya ngedi ngadu cerita, becerita doang ya. Ya, yang pun araq dengan ngaji, becerita doang, becerita-cerita sine, berarti ya ngadu cara dengan sahabat Bapak Ruqayyah. Ia bercerita bahwa Nabi bersabda, apa sabda Nabi? Ad-din an-nasihat. Penting ini. Agama sine pada saling nasehatin. Sabda Nabi, pada saling nasehatin. Lamun ititku mara bintang. Artinya bahwa dalam kehidupan Nabi ente sine, bareng sahabat sine, kadang-kadang piaqne sahabat sebagai teman, ya, piaqne sahabat macam-macam sine Nabi ente sine. Artinya tene hanya ya sebagai Nabi, lagu tetap ya bergaul kanca para sahabat. Yang pernah sebut si Nabi, ad-din an-nasihat, agama sine pada saling nasihat. Apa kenana? Ya ndaq teputus batur kita tame syur, ita pada saling nasehatin. Dalam keterangan hadis lain, Nabi ngenang eraq de gitaq leq akhir, ndaq gitaq ye nengke. Eraq akhirne gitaq. Ya, dalam keterangan hadis, "Inna ahadakum la ya'malu bihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jan." Wah, tengaji sine, wah, ye mudaqang jalante tipaq syurga. Ita ngaji sine gawe pegawean ahli syurga, hatta yakuna bainaha wa bainaha illa dhira. Sehingga ita bareng syurga no karengan sedepe ampoq tepada tame syurga. Kan sekeciq lalo ampoq tetame syurga kan. Lagu apa? Fayasbiqu alaihil kitab. Ternyata tulisan tebeda. Ita sine ndeq temate dalam keadaan ngaji. No kenana? Mara bahasa nengkeno, tulisante masih leq azali. Man telahir, ya, fayasbiqu alaihil kitab. Sehingga apa nyebut ya, faya'malu bi tejakne ya gawe maksiat mate, tentune ketika ne gawe maksiat no, ino pegawean jauqne mate. Yang penabi nang ad-din an-nasihat. Agama sine pada saling nasihat. Ndaq ngenang ida ine kafir neraka. Dengan maksud siapa tahu jemaah ndih. Ya, kebetulan jemaah Muharram ne peristiwa hijrah leq araq sahabat, ya, sahabat hijrah tipaq Habasah. Ane Ummi Habibah. Sampe-sampe leq Habasah, Afrika, seninaqne masih beriman. Ye murtad. Coba bayangkan. Waktune leq Mekah, ngaji bareng Nabi, sembahyang bareng Nabi, sai no nasib dengan. Ya. Ye ne mate waktu ngenang selamet ya. Berdasarkan Al-Quran, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati laminal khasirin." Sai simbit agama sine dengan Islam, lamun mate pasti gine rugi eraq leq akhirat sino. Ya, yang penabi ngenang ad-din an-nasihat. Lamun katuan barang ite leq apa ngena nyebut ya, ite dalam mudah-mudah, ngena mudah-mudahan. Ya, mudah-mudahan leq sine akhirne ya si husnul khatimah. Mun husnul khatimah syurga wah ya. Lagu lamun akhir hayatne su'ul khatimah, bandara tadah wah ine ndih. Yang penabi nang ad-din an-nasihat, agama sine terus pada saling nasihat. Ketika naraq gawe akhirne sine taubat luar biasa. Araq sopoq ulama tasawuf, ye jari tukang rampok, ngene lah, ya. Tukang rampok. Ketika ne ngerampok malem-malem, ngene mah malem, tiba-tiba epin bale no sembahyang tahajud. Ketika ne sembahyang tahajud, baca surat jahar ya. Ketika ne baca jahar, ngerti ya ayat sino, langsung tono lengane taubat. Ku taubat, ku taubat, sampai terkenal tasawuf. Ikutan para ulama tasawuf. Bayangkan, Yen mati dalam keadaan merampok, sai ngenang selamet tembit hak dengan. Ya, laguq ketentuan Allah. Ternyata akhir hayatnya sina jari luar biasa. Taubat, ya, kena taubatan nasuh, jeraq terus sing inget ya. Bahkan yang riwayatnya, Nabi si kami salang badaq, ngenang. Langsung Nabi ngenang, daripada salang badaq, pertama lillahi. Salang badaq tentang Allah pertama kali, yang pernah awwaluddin ma'rifatullah. Di dalam hadis pun ketika tersebut ya, akhbirni anil Islam. Jawabnya si Nabi, al-Islam an tasyhada alla ilaha illallah. Ketika Nabi berkata, akhbirni anil iman, simbaran iman, senawah ya Rasulullah. Jawabnya si Nabi, al sadu aneng Allah. Ini apa maksudnya tene? Berarti si pertama kali si tenasehati-nasehatin tentang Allah. Nun. Tentang Allah pertama, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaih annahu la butni. Nu kenana? Ndeq naraq neneq kecuali aku ling firman Allah, fa'budun, maka dapada sembah aku. Maka sita pada sembah adalah Subhanahu wa Ta'ala. Ndih ndaq naraq nyembah lain. Ini tujuan mun tabaca aparan tarikh Nabi ente hijrah, ya nyuruq dengan Arab no nyembah Allah laguq bengkeng-bengkeng. Ndih. Ya bengel-bengel, usir Nabi ente. Ya, sili dengan Arab. No, ketika ndaq temera dengan Quraisy no, dengan Mekah no, sili ne sahabat, bahkan sili ne Nabi ketika nengenang la ilaha, bahkan araq sahabat Abu Zar ngena leq peken la ilaha illallah, la ilaha ne belek-belek ne ya. Belek-belek ne ya. Apa kenana sina? Salah kalimah sina, ndaq pada nyembah patung nu, ndaq nyembah Lata, ndaq nyembah Uzza, ngeremon dengan Arab nu. Maka ite lamun araq dengan baca kalimah sina, renungang, nikmatin, ndaq ke ngeremon, menteng ngeremon ajaran nabi-nabi sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Nabi Adam, la ilaha illallah. Ajaran Nabi Nuh, la ilaha, ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mun de mele tamat baca Quran de cukup de ngenang Allah, Allah bueq Quran wah. Paham de nah? Ine dang hamalang Allah, Allah. Mun de baca Quran bareh 30 juz, ai lah lebih sih baca secara keseluruhan sitaranin Al-Qur, tamu dengan sino ilmu. Nah, ndih. Ini tentang pengenalan kepada Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Selapuq saq araq leq muka rezeki adalah Allah. Nah, aranine jemaah sekalian, si ulama dengan si ahli dalam bidang agama, lamun tengadu si pertama, aranine tauhid uluhiyah. Aran. Dan ya rezeki adalah Allah. Selapuqne siapan rezeki si Allah. Laguq ingetang ya. Mun ngene ongkat ayat sini, rezeki paling rendah ini. Rezeki paling rendah siapangne si Allah. Rezeki si paling tinggi, rezeki dengan takwa kepada Allah. Ya kenana apa nyebutnya min haitsu la yahtasib. Dengan si bertakwa kepada Allah no, sadene rezeki langan ndeqne sangka-sangka ya. Ini rezeki nilai paling tinggi, rezeki dengan si bertakwa rububiyah. Lamun nena Allah la ilaha illahu lahul asmaul husna. Ndeq naraq neneq kecuali Ia. Bagina Allah sina nama-nama yang baik. Dengan Allah nama yang bagus. Dengan Rahman nama yang bagus. Ar-Rahim nama yang bagus. Musawwir nama yang bagus. Bahkan akhir surat Al-Kahfi nyebut ya, huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna. Asmaul husna. Apa artinya? Nama-nama yang baik. No kan? Mun tersebut ya sini, yarana tauhidul asma. Coba lamun tengenang huwallahul khaliq. Itene makhluk pepiaan. Si miaq itene adalah khaliq. Nama-nama Allah yang baik. Sai miaq ite? Mun bahasa Arabne khaliq. Ne miaq. Ite sine site piaq bahasa Arabne makhluk. Selapuq pepiaqan sine makhluk, siq miaq ye sine khaliq, yaitu Allah Subhanahu. Mun tengenang musawir, bentukne ruan te merite nike. Mohon maaf te ndih, araq ite tinggi, araq ite pendek, bentuk ya Allah. Angka ndaq tecelaq ye ngene. Mun te nyelaq ye sine, ite nyelaq siq memi. Angka celaq te ye. Lelonjong ente mah, siq miaq lonjong. Siq celaq te, siq memiaq. Mulai mun tiang ngaji ne, tiang denger ndah ajarne siq dengan tamu ngaji sekene ape ngene? Araq dengan bagiq lunggiq nah sebut girang meq jangkih ngene. Menen jual jangkih ne pengot. Mene pengot jangkih ne, mene nyelaq jangkih ne, siq celaq de. Siq miaq ye, ne tobe ke ape jangkih ne. Deh, yang ini gambaran. Nah, ini ape nane? Mun de nyebut name ne tauhidul as. Kasih pengetahuan ne, paling tidak lengan tengenal Allah, ungkapan sing awal asma tauhidul. Apa arti tauhidul zat? Sopoqang zat Allah no. Apa kenana? Ndeq naraq siq maujud, hanya Allah. Ndeq naraq siq ngaraqang kecuali hanya Allah. Ndeq naraq siq araqne lapuqne siq ngaraqang ia adalah Allah. Wujud gairullah sine ndeq naraq hakikatne mere ibarat denggitaq bayang no ngene ke. Pikirang ngene. Ya, mere siq denggitaq bayang no. Araq bayang no. Mun araq bayang no, pasti araq siq gerak bayang no, karena araq nggeraqang ye. Model. Ya arane tauhiduz zat. Arti zat sine dirine. Araq ndah ngaji ye, ngadungene ahadiyah, wahdah, wa ahidiyah, alam ruh, alam misal, alam ajsam, kanca alam in. Mun denggitaq ini alam insannya terakhir ini, ketujuh ya. Si pertama alam ahadiyah, lamun bahasa Al-Quran, lan syai'an madzkura, ndeq ne bedoe name. Aranine ya, aranine wujud mutlak, ne kunah zat Allah no. Ya, yang pene urean sing ngenang kuntu kanzan makhfiyan fa khalaqtul khalqa fa bi arafuni. Aku sine ling firman Allah, melengku aku alam insan. Artinya alam manusia, mereka alam manusia. Itu manusia mahallul khata wan taoq salaq bareng taoq lupaq. Pahamin diri ite ne. Ite manusia ne secara zahir, ite sine taoq salaq bareng lupaq. Angkan takut kesalahan te ndah. Ndang nang dikuah salah mah, ndah, ngene ndih. Secara agama, si maksum adalah Rasulullah sallallahu alaihi salah. Karena sifat manusia sine, si melekat manusia sine, mahallul khata wan nisyan. Laguq araq kelebihanne secara batin, manusia ne rahasia Tuhan. Al insanu sirri wa ana hadiah, wahdah, wa ahidiyah, alam ruh, alam misal, alam ajsam, kanca alam insan. Lamun tetamang sifatne sine, ahadiyah ne sifat hayat, wahdah sifat ilmu, wa ahadiyah sifat iradat, terus ilmu, iradat, kudrat, sama, basar, kalam. Yang pene sebut ya kalam, alam insan ne tame kalam, yang pene sebut manusia ne hayawan natik, hewan si tao ngeraos. Sing ngerti, metepelai ngerti ya, yang pene sebut ya alam insan sine ibarat kalam. Ya, kalam sine ngerti pembicaraan. Paham ite? Lamun makhluk lain ndeq tepaham. Ndeq, ya kenane langan te mengenal Allah ini. Ngetang ndaq te mentelah-mentelah, mana-mana setiap ngaji sekeciq ndaq lupa memahami tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pesan Nabi ente si pertama, ketika nengena si sahabat, "Ya Rasulullah, napi si kami kadu saling pesan?" Jawabne si Nabi, "Lillah." Saling badaq tentang Allah. Yang tambah Tuhan, mbe taoqne Allah no, ibu-ibu? Ko. Mbe taoq Allah no? leq dengan sine diri. Taoq te Allah. Taoq te, mun te taoq diri te be, taoq te Allah. Noh. Nggih, kenal diri te. Sai-sai ndeqne kenal Allah di dunia sine, eraq di akhirat ndeqne gen kenal Allah. No. Kenal ilangan dunia, no. Coba, tiang berberi pengalaman waktu tiang ngaji rubin semonton ceritaan tiang mana semonton nanti. Wah, tiang tipaq Surabaya sekali. Ya, jaran te sereng kenal. Deket pare taoq tetokol leq pesawat. Nah, sambil ngomong-ngomong peketuan dengan B. Lombok mi Lombok Timur. Kita-kita, ih, mami ngene. Kita-kita tuh, ih. Ternyata keluarga bagainya ke. Aku karena jarang te bedait, ya beci, rerek, bok, kenapa dia terkenal ya? Ngenongkat, nah, di bandara ngone apa ngene, canya apa ide melau kenalan. Lamun ndeq tekenal Allah di dunia ne, dipastikan eraq leq akhirat ndeq te gen kenal Allah. Yang perlu belajar makrifatullah sesuai kemampuan te. Ilmu makrifatullah si paling benar adalah Al-Quran. Al-Quran paling benar ilmu makrifatullah. Ndeq naraq benaran kecuali si nyerasang te leq dalem Al-Quran. Laguq kan ndeq taoq ite lamun ndeq ulama badaq ite. Kan badaq ne si ulama jelasang ne ya. Sopoq-sopoq ayat sino yang pernah muncul kitab tasawuf, yang pernah muncul kitab usul, ya sino sebenarnya yang ngenal Allah melalui nama Allah. Nama-nama Allah 99. Man hafadha asmaul husna dakhalal jannah. Sai-sai ngapal asmaul husna, insyaallah surga ne mau ne nyebut ya. Ne ngapal nama Allah. Me ibu-ibu kan apal ya wah. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ngenal Allah wah ini. Ya. Karengan gin te namang ya. Ake temu manfaat. Nah, kesereng tiang ngenang lamun berat awak de kita. Kuasa awak no atas kuasa Allah. Lamun tenang iradat, tuluk ne si Allah leq nafsun te, keinginan te, kehendak te atas kehendak Allah. No kenane, lamun te ngenang ilmu alimun sino, tuluk ne leq aten te si Allah. Jadi, ngene sedang nyampeang ya, telu model cara te ngenal Allah, araq ide mauq sadeq ne si Allah, araq ndah ndeq de mauq, kena ndeq de ngerti ndah. Kan dia namanya adeq de si Allah. Paham dong kan ini? Ndah kane lueq te belum tentu. Rakat tiang nang tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhid araq nang apa kena nama ami nong. Ndi, nong kalian dah. Kena ndeq neman buka, ya si Allah. Araq dengan ngerti, ai dah, mesti tuan, tuan dah kecil-kecil dah araq nong kan dah. Terus tembus-tembus ne. Wah, paham ya ne? Allah. Lembe tena tolok ya. Leq ate no. Ya ngamal. Akan ite neno, karena sadeq neno isi Allah. Akan ilmu no ate no to. Yang tenang hayat, kena wah hidung de. Napas si sugul te, si nyade de. Wah, ni cara no wah manfaat ya sifat Allah Subhanahu wa. Ndeq te kira nyaer-nyaerang ya, berarti wah bermakna leq dalem diri. Nah, ini pertama. Si kedua ne sino kitabi. Te saling badaq tentang kitab-kitab Allah, saling peringatin tentang kitab Allah. Empat sino wajib te pade imanin, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Al-Quran. Si kedua zikir-zikir. Si ketelu hukum leq kitab Zabur. Salah satu si terkenal adalah puasa. Taranin puasa Nabi ngenang paling bagus puasa, puasa Nabi Daud. Termasuk hukum, hukum puasa sino araq ini turun tipaq Nabi Daud alaihis salam. Araq isine taoq ini. Ya, laguq iba ndeq tuah gitaq ya, wah ndeq gitaq kitab Zabur. Kedakan ndeq tuah gitaq ya wajib te seadine wahyu Allah turunangne tipaq Nabi Daud alaihis salam. Laguq ngene dalam kitab Adaduz Zauj, Adadut Tazawuj, bilangan istri Nabi, dakan ngeno-ngeno laguq 300 seninaq ngene. Kedakan ngeno-ngeno 300 seninaq. 100 merdeka, budak. Padahal Secara manusiawi ngena otakne solong-solong hina. Mare basa kasarne paren lengen aruan Nabi, Nabi Daud ngena nyebut. Ndeq tenang lengen Nabi Daud ndeq. Laguq sadeqne kemuliaan siq Allah suara. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair ngan. Lamun wajib tesedu kedah kade tuang kita ya. Si kedua arane kitab Taurat turun tipaq Nabi Musa alaihi salam. Termasuk tena kitab Taurat sino yang badaq ita akidah yang benar. Yang pernah seru akidah yang benar, waktu Nabi Musa leq Bukit Tursina, ya tek fakhla' na'laika innaka bil Hai Musa ngena nyebut ya. Dendaq mantek leq Tursina sine, karena ida ngeru sandal. Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Ndaq tek ngena. Ya, yang pernah ngenang Nabi Musa luar biasa, kallamallahu Musa taklima. Sine yang jelasang leq kitabne gin lahir Nabi akhir zaman, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No, wajib tesedu kitab Zabur, Taurat, Injil. Injil tipaq Nabi Isa alaihi salam. Yang ngajar akidah yang benar ke kaum sino maran ya juga ge Tuhan, ndeqne kesalahan dengan Nabi Isa alaihis, kesalahan dengan kaumne. Tetep Nabi Isa ngenang Tuhan sino si miaq alam sine. Laguq muridne parane Tuhan. Parane Nabi Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Nabi Isa parane Tuhan Anak, dapet Siti Maryam parane Tuhan Ibu. Yang pada dalam dalalah kalam pada yang mustahil, innallaha salisu salasah. Nenekne telu, salah. Namun dalam Islam sino, kul huwallahu, nenekne araq sekeq. Nuh. Ndih. Bene sekeqne Allahus Samad, Allah tempat bergantung sekalian sesuatu. Lam yalid walam yulad, nenekne ndeqne beranak, nenekne ndeqne teperanakang. Ndeqne teperanakang, berarti beranak nenekne. Ini nenekne dengan Islam. Beda kance dengan luar Islam. No, ndih. Laguq si penting catatan tene, supaya jadi pelajaran dengan tiang, ndih. Be pelajaran sino, Quran ndah tepada jaga ya, ndaq terobah ya. Dengan si alim nung robah. Laeq araq tokoh pemikir Islam, ya apa ngena, waktu ne nyebut warisan, mislu hadzil unsayain sino, apa ngena bejawab, wah, dene dengan pinter ini. Dene sesuai, bro, sesuai ayat sino laeq, kumbekne sesuai waktu ne tun ayat sino, karena dengan nine sino ngulu-ngulu leq bale. Tukang dapur, tukang meriap, nah, mate, bagi waris masaq, nelueqan dengan meme, tokol-tokol, bareng dengan gelamang, nah. Kok ngono cara dengan ke pinter, pinter-pinter ngono kan. Maka ayatne ndeq sesuai, perlu terobah ya kan. No ongkat dengan, mirine ngerobah ayat sine. Leq wajar dengan meme belembar, dengan ine beberson. Ya kumbe, nah, kena dengan ine ngulu. Lamun engke niniq dengan mengulu leq bale, seninaq, mohon maaf ne, seninaq ne tipaq Saudi, seninaq ne tipaq Malaysia, ya ngulu-ngulu leq bale. Ya kumbe, nah ketika ne bagi waris, ngono carane, eh? Ndeqne hanya leq masalah penafsiranne, termasuk leq lapatne. Sering tiang nyampeang, ya. Quran ngenang, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ini Quran benar ini. Quran ngenang dalam ayat selain, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama shaghira." Laguq karena piaqne doe si ulama te, ndeq keselapuq ulama, ulama nahu no ngerobah ya, ngono kene. Robahne mbe ya, "La ilaha illa anta subhanaka inna kun." Ya. Pete leq Al-Quran lamun araq ngenang inna kunna. Quran ngenang, "Inni kuntu minaz zalimin." Ya doe Nabi Yunus waktu ngaken si empaq sine, kaq bacane ayat sine, panas tian empaqne, sempruangne yang perselamet Nabi Yunus alaihi salam. Nedoa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. No kan? Laguq ulama-ulama te ngerobah ya, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna. Quran ngenang kuntu kunna ngen. Ko, sin beda ke dua. Eh? Ini alasan ulama. Perlu terobah ini ngene. Kan berobah Quran. Sementara Quran ngenang warattilil Qur'ana tartila, baca Quran sesuai si bacaan. Lamun Quran ngenang inni kuntu, inni kuntu so ngenten dah kenang inna kunna. Mulai ite secara perlahan-lahan ngerobah Al-Quran. Kan ndak hanya ite nyalahang umat lain doang, sementara ite sendiri pun lakuang te ya. Kan tenjaga kebersihan Quran, ya, keaslian Quran. Lamun derobah, ya, lamun si ahli ngenang mungkin dengan dua jawabannya, kasad doa, si kedua karena ite lueq ngena. Ya ulama ne taoq ne laguq lamun ite jemaq paran te ngeno bahasa Quran. Padahal Quran te, "Subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Lamun telueq salaq ini memang. Salaq ite bedoa nong kata, mun telueq salaq menurut kaedah nahuna, benar menurut Al-Quran, karena dia terobah Quran no. Ya? Araq ndah ya, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabb." Al-Quran, robahna, "Rabbighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara." Ngene. Pokoklah menang shighar, ya salaq wah ino. Ya nyarin Quran wah ino. Ulama nahu ino. Quran ngenang robahna, beru maksudna robahna ngoneq sine, ndeqne sesuai nengke Quran sine dengan nine si bereson, dengan meme belem, leq wajar leq ngene. Wajar ne belembar meme no leq ngene nyebut ya. Kenapa? Dengan nine ngulu-ngulu leq bale, dengan meme mite rezeki. Nengke lueq dengan meme ngulu leq bale, dengan nine lalo ke luar negeri. No model. Nah, alasan secara akal benar ya, laguq secara agama salah. Mislu hadzil unsa. Tetep jemaah sekalian, piran-piran hukum sine tetep dengan meme sino belempar, dengan nine sino bere. Sok de jari anak, misalnya, kedakaq ne berune sugul meme, tetep dua bagian mauqne. Ndak kena, ya becik masih ndeq kanggo. Tetep bepu terhijab ya lamun araq anak no. Lun khusus, apa nama masalahne leq warisan sine. Ndih, ini tentang kitabih. Surutne teseleng badaq tentang kitab al, simpatne wajib teimanin, si sekeq sine wajib teimanin, bareng wajib tepade pelajarin, yaitu kitab suci Al-Quran. Ndaq ndeq naraq dakwah no tembace Quran, harus naraq Quran ne. Ndih, ndaq ndah. Paham deh, nah? Karena lamun dengan Syiah ngene ongkatne. Hadis Nabi senang, "Taraktu fikum amroini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballah wa ahli baitih." Nah, dalilnya ya. Lamun kuah mate leq Nabi, ndeq de sesat selamana berhenti dua sine. Pertama Al-Quran, si kedua ikutin keluargangku leq Nabi. Hadis sahih kan? Si keluargane Sayyidina Ali, Ja'far, keluarga Nabi. Apa dengan Syiah no? Turunan Ali no santer isine. Laguq lamun ite dengan ahli sunnah wal jamaah, ngadu dalil, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballah wa khabara rasulih." Ite no, wa khabara rasulih, yaitu Al-Quran. Bacane lapat Al-Quran, bacane lapat hadis. Karengan jemaah sekalian, tiang berpesan, de sesuaiang ya bareng mauq de ngaji siq laeq sino. Mun ndeq deman tometan di dalam Quran hadis, sesuai ke. Nah kan, maraq ajaran si badaqne leq, lamun ndeq sesuai, berarti ya ngadu cara lah lain. Mudah sandi tomba cayang di dalam Quran, hadis, ndih. Ya, lamun pade bait ya, lamun pade maraq si ajar leq, berarti ya berbeda arane. Paling tidak mungkin berbeda dalam sisi mazhab. Nah, ngono. Among kanine. Nah, laguq lamun ngenang, leq aras to neneq no ngene, meneng kada, berarti de paham mujassimah. Mah neneq bude gerigi. Bude de gerigi imah. Neneq no ke? Kan asabi ngene. Apa arti asabi gerigi? Asabi Rahman ngene. Apa arti asabi Rahman? Neneq no bude gerigi imah ngene. Laguq ndeqne pade maraq gerigi imande. Leng Ibrahim Al-Bajuri, soq ne bedoe gerigi, araq miaq ie wah, ndeqne Tuhan wah ino. Pasti araq miaq ie, muhdas aran. Setiap muhdas ne bukan Tuhan. Ne intine, yang penang ndaq paran ie bedoe mate. Mene walaupun beda kance mate manusia, soq ne mate, pasti araq miaq mate. Mun araq miaq ie bukan Tuhan. Paham dong kan? Ndeq, tentang rasul-rasul Allah. Pire lueqne? Ndeq naraq no lueqne kecuali hanya Allah. Dalam kitab Kasyifatus Syaja, lueqne nabi no, mulai adab-adab ni dengan tandang kan pada ndih. Lueq nabi no ngene seketi dua laksa. Artine 124 iu. Nah, lueqne. 124 iu. Siq penjelasanne no, Nabi Rasul sino, lueqne 313. Ya, ini modelne ndeq. Siq sebutne, siq leq dalem Al-Quran, maupun leq hadis, maupun leq kitab-kitab penjelasan dengan sahabat, lueqne araq selae. Laguq perhatiang, Nabi sino, ya, Nabi sino araq ie sebagai nelayan. Sai no? Nabi Nuh. Araq Nabi sino jari tukang jait. Sai no? Idris. Araq ie Nabi sino jari datu. Presiden, raja, sai no? Sulaiman. Araq Nabi sino jari tukang pande besi. Sai sino? Nabi Daud. Ya kenana Allahu yahtassu bihi rahmatihi may yasha. Allah nentuang ie sai melene. Laguq kebanyakan para nabi sino lueqan ie jari pengarat. Pengarat bembeq, termasuk Nabi sallallahu alaihi, Nabi ente wah jari pengarat, Nabi ente wah jari pedagang, akan komplek ilmu Nabi ente, lengkap ilmune. Ya, paling jari panglima wah, jari, lengkap Nabi ente. Wah, ie ngonang bembeq, jari bedagang, waktu ne bedagang ne luar biasa mene beti dengan Siti Khadijah nuh. Ya, tentu Siti Khadijah no, ie takdirangne siq Allah jari epen balene pertame. Ie penemu bije enem leq Siti Khadijah. Nabi ente nyempene wahyu siq Allah, sampeang untuk diriqne bareng untuk umatne. Lamun Nabi tesadeq wahyu siq Allah untuk diriqne, ndeqne wajib nyampeang ie tipaq umat. Ling ulama, lamunne sebagai rasul, jelas ie sebagai seorang nabi. Laguq lamunne jari nabi, belum tentu ne jari rasul. Ngene modelne. Laguq lamun nah nyebut ie rasul, jelas ie nabi. Lamun ne nyebut ie nabi, belum tentu ne jari rasul. Apa arti nabi? Apa arti nabi? Ie badaq berita, nabaq becerita badaq dah. Apa arti rasul? Ie nyampeang. Nah, rasul nah nyampeang dah. Ya, rasul nyampeang. Nuh, dua Nabi Ibrahim, telu Nabi Musa, empat Nabi Isa, siq kelimane Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini aranne Nabi ulul, pemimpin selapuq nabi limene, pemimpin selimene tetep ie tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq Nabi ente siq tawaduqne, dendeq hubungan kance Nabi Ibrahim ngono. Karena Nabi Ibrahim ne muliayangne siq Nabi. Anganne sampai-sampai riwayat nyebut ie, padahal ie keturunan Nabi ne, Nabi Ibrahim, laguq ndaq nu laloq ie ling Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maksudne apa? Lu naraq dengan ngerendahang derajat dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sai aranne Nu'man. Sai aranne Nu'man. Aranne Nu'man. Terkenal aran Imam Hanafi. Termasuk tabi'ine Imam Hanafi. Apa nasihatne sine? Pertama, dengar azan, segera penuhi panggilan sembahyang. Pesan Imam Hanafi. Segerayang ya. Ente gaduh hadis, "Ajjilu bis salat qoblal fawat." Segera gaweq sembahyang no, sindeq neman bueq waktu. Lamun de pade miaq bale, de miaq bale leq deket dengan siq soleh-soleh. Lamun ide pade apa, de miaq bale toq siq strategis. Ngena malah ide bedagang macem. Lah ite, ndeq. Lamun Hanafi apa ngena? Ndaq miaq bale bedeketan balen apa aranne pejabat. Pesenin. Lamun Imam Nawawi, lamun de miaq bale, pete toq de miaq deketan bareng-bareng dengan soleh ngan. Hati-hati lamun leq masjid laun, ide jari pengarat ampe danu sempi, la ilaha illallah. Bae dengan sembahyang, orang khusyukne beda mah dosa. Karena bahaya, ilang khusyukne, saiki pen sempi, nah, ide kantos dengan beda nerima dosa ni, nah, hati-hati, nah. Hah? Hati-hati gati, ndeq. Nah, bagusang hindaran taoq sempi jaran, no, ndaq dekat tempat solat, bareh pasti de ketempuan. Saiki pen sempi ne bareh dengan siq sembahyang. Urung nyembah Allah. Jadi kesalahan ne sino, ide pade gin tipaq ne sino. Ini pesan-pesan dengan Imam Hanafi. Yang Nabi ngenang, apa nyebut ya, wali a'immah. Terus saling cerita tentang pemimpin-pemimpin. Pemimpin siq bagus, teladanin ya. Pemimpin siq ndeq bagus, leq Madinah. Ye bueq, wah, dengan ndaraq mercaya, keluarga dengan Bani Umayyah, ye tetunjuk jari pemimpin. Ndeq ne mele doang. Ndaq ne gurune ngeno ye, kepiaq jari kemaslahatan. Ketika nelantik ye jari raja, apa bacane? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Esaq-esaqne tiang bace tareh ndaraq mah. Ya, selain dengan sahabat Rasul setelah nino. Sesaqne ngenang, "Inna lillah wa inna ilaihi," bandengang wah kance nengke. Ai lah, ndih, jauh kita gat. Ya, kumbe napa? Ampun, ndaq kendah ndeq jari pemimpin dengan tujuan deng ulama nahi mungkar. Sandeqne dengar ite lamun ndeq tejari pemimpin, misalne jari, laguq tujuan tegaqang amar ma'ruf nahi mungkar. Ndeqne berjalan ine, misalne lueq dengan ngene, tujuan te sino mbe, mudah-mudahan dengan tejari ine, akeqne berjalan agame sino, silahkan. Ya, ndaq ke gara-gara takut tejari pemimpin dah misalne ndih. Nah, Umar bin Abdul Aziz ne, ndeqne mele pemimpin, laguq tunjukne ketika nelantik ye, langsung baca, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kanggo sekeq tiang sampeang tentang imam no. Siq keduene lamun nebu side, ake jari inget papuqne. Aranne aran Imam Muhammad. Mbe taoqne lahir? Leq Palestina Gaza. Toq Nabinte Mi'raj. Wah, ye ngentiq, ye ninggal Imam Maliki, ye ngentiq Mekah kance ngulu ye leq Baghdad, ye ampoqne muncul patuane aranne Kaul Kadim. Yang petiang gambarang ye. Mamiq leq, misalne kan guru leq, ndeqne meren engke lueq badaq ne taq ayat-ayat kire-kire gambaran. Mulai sino kondisiangne ye, ye jarang dengan baca ayat Quran hadis, sehingga sine badaq ide ngadu bahasa belinjo leq punie, bale balaq sure lega. Lamun tetinjo leq dunie, ndeq naraq isin surge. Mun tetanjo, bagi apa? Sembahyang ngaji nike, bareh tokol due-due lindos, surge mu, nah. Kekire ngenak mun tetinjo leq dunie, ndeq naraq isin in kana yara fid dunya la tadkhulul jannah. Kata-kata sine saq erangne ye akeq tebecat ngerti. Ngeno kene Imam Syafi'i leq Baghdad, ndeq ulah ngadu hadis, ngadu kias mare base. Karena ndeqne ngerti dengan Irak no hadis no, Quran no. Ketika ne pindah tipaq Mesir, lueq dengan afal Quran, lueq dengan ngerti hadis, bequran hadis lapat. Neke lah hijrah. 150 hijrah. Taoqne lahir Imam Syafi'i. Taun pire ne ninggal Imam Syafi'i? Taun 204 Hijrah. Leq mbe taoqne ninggal? Leq Mesir. Lahir leq Palestina, ninggalne leq Mesir. Tahun 204. Hijrah. Ino ikutan te. Kumbe yang petikut ya. Nah, Nabi ngenang eraq kita keturunanku siwaq ngena penuh ilmuna bumi langit. Sai kenana Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Ahli sufi, ahli tafsir, ahli hadis, ahli sastra, lueq ahlina. Sitaranin Imam Syafi'i, mun Qur'anne umur 9 taun wah hafal wah. Nah, kehebatan dengan Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Kan enggak ne wah, bilo lalu naraq mun ndeq bah. Nah, ya. Jadi, markas pendidikan niki masalah bacaan Al-Quran niki, kan araq ulama tajwid niki baris, baris niki robah niki buka turut. Simbe. Ayat sing Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Jadi, leq kata-kata majraha niki Al-Quran ini kan masalah. Tapi ulama tajwid, Imam Hafiz kan niki le majra, kata-kata majraha niki suruh tambah tanda majriha, majriha dengan araq imalah mele bawaq huruf ra niki, arti imalah niki miring kan Imam Hafiz. Samsudin ahline mudin ini, ahli tajwid ini mudin deh. Bau ya sini bacaan deh. Sering terbaca ya, bismillahirrahmanirrahim. Bahkan apa ngena? Kita ngena wadduha. Ya nak wadduhe ngena lah. Walaili idza saje ngena mah. Deh. Sakena kena secara ilmu nah, kon ma alasan bu hapus pada sebelumnya ini dasar kaduna deh. Nah, silakan lah penting ne bacaan kiroah pitu apa yang nyebut sugul dengan apa arana, dengan aturan si benar, si sahih menurut para ahlina. Mun nyebut tajwid sesuai si ahli tajwid. Nah, ndih. Nah, alasan de baru. Kaji dulu. Terus? Ya. Ya. Kan isin Quran kance isin dunia. Bahan dunia ya beci, ndih. Enggak teluna termasuk dengan nina dunia. Termasuk jabatan dunia ni nyebut. Kan memang lamun isina Al-Quran bicara tauhid, bicara ibadah, bicara muamalah, bicara ini wah, ndih. Ha, beda isin dunia no, ha? Salah satu nah. Cukup ah? Ya. Maaf, tiang bejulu leq mame, sakit tiang leq anu ini. Oh, kita sakit. Terus? Ini, tiang mandi sedekah ni sedekah tunas Fatihah sekali. Ah, bareh. Nggih, kita teh. Ah, ya. Cukup, Andi. Ada lain? Ah, sikit. Ya, di. Pertama, mbe bagusan te bedoe mesaq-mesaq, ya. Artine ngene, yen araq dengan bedoe ngenang. Imam te sejute bedoe ngenang la ilaha illa anta kuntu minaz, misalnya nih, baita ba turut ya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat. Lalu lamun ngenang, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal bayani shaghira. Ngene. Pertama ino. Si kedua, mun de mesaq-mesaq, ngene nyebut ya, te bedoe mesaq-mesaq, ndak kena apa nyebut ya, al jama'atu rahmat. Bedoe bareng-bareng sino adalah rahmat. Ya, nang amin, kan selapuq te sino kadang-kadang ndeq tetao bedoe. Sehingga araq dengan doa yang ite bite amin, gitu. Laguq lamun ndeq tao silahkan. Nah, ndeq. Ya, bareh misalnya pas ide selesai sembahyang zuhur. Wah, ini penting sini. Ndeq. Lamun ndaq ke bedoe mesaq-mesaq telueq doang no. Ndaq gambaran muparakah-muparakah. Ngoneq tebaca awalne sino man aroda, ngene nyebut ya. Pesan pertama, usikum bi ashabi, summa alladzina yalunahum, summa alladzina yalunahum, alaikum bil jamaah wal firqah, ngene nyebut. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jamaah. Sai-sai mele tama surga harus daripada bareng. Sembahyang berjamaah atau bareng-bareng, berdoa bareng-bareng. Ongkonan deh. Bareh imam tendoayang ita, ita. Ya. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Kan biyadi kan campuran. Ya, araq ndah ayat, yadullah fauqa aidihim. Yadun artine tangan, lamun tengenang tangan, ite ngadu zahir. Ini nyebut ya. Araq nafsiran yadullah fauqa aidihim, tangan artinya kekuasaan Allah di ampoq de tong lekangnya kekuasaan Allah, nyade iman de. Yadune maknane kekuasaan. Siq nafsirang ya. Karena lamun dengan yadun tangan secara harfiahne. Kanak-kanak sereng ya, tene kanak TK no. Allah. Kena mun dengan tangan ime, beran ime ke. Ndak, ndak lon, iman neneq bedue, iman de bedue jari-jari, paran de neneq no laun de bedue jari-jari, akhirne pade bareng iman de. Atau ide jari-jari de lime, bede jari-jari de bareng neneq, ndak, ndak paran de neneq no. Ide lime jari-jari de, ndak, ndak neneq no paran de selae semakin de. Yang pada sebut ya kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka. Maka secara umum, lamun araq dengan dengar-dengar ji ime-ime wah, ya nurut cara zahirne. Salap ngaraninne. Lamun ngenang kekuasaan, ya nurut mak khalaf seno, teikut ulama khalafus soleh wal alim. Ulama mudine di samping ya apa arane ya soleh, ya alim dah ngena nyebut ya. Pada-pada fanatik ngono model ndih. Lagu ite mbe-mbe sok ndak tepadayang Allah cukup dalil te, laisa kamislihi syai'un fil ardi wala fis sama. Neneq pada ngene nyebut. Ndih, ka enggak ne wah penjelasan ya. Wah, jam masih. Ya. Masih. Lagu ne belian ong kada tiang kurang pendengar yang berjawab. Ndeq ne beteori, langsung praktik. Mara bahasane ketika naraq dateng sahabat gitaq ne tipaq masjid awal dengan biasa, langsung Nabi ngenang, "Isyhadu bil iman." Saksiang ya, ya beriman ini ngono. Mara ite ini kena ite ngaji tanpa dateng wah ini. Ndih. Lamun berilmu no teratur ya. Ya, teratur jalan, teratur apa no. Kedakan beriman, belum tentu ne teratur ndah. Lagu lamun berilmu, teratur wah ya. Karena araq pengetahuan ne, ya. Nemuni teratur, nelekaq teratur. Kumbe ne karena pertama ne beriman, si kedua ne bedue ilmu. Nanti dua nanti mudah-mudahan. Ya. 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 Ya, bagus ya. Kena mandi. Ya tama kena wale ilmu tata akhlak. Misal ndah ndak masalah. Nuh. Hah? Cukup mungkin pada-pada dua itu no. Ngono kan nanti. Belamun besana bareh ya urung dengan mah ba ilmu no nene namalang ya. Nanti ilmu akhlak no kan ya. Waktu jatah nah. Biasa dengan mena magrib kumpul telu wah ya. Subuh ngena kumpul dua wah ya. Bareh gitaq you know. Benda ke biasanya siong sesana benda ke ngono. Kedaka ukuran melihat saya sayang akhlak you know, ndih. Nah, berarti ilmu akhlaknya kurang. Empat ponjol no sun empat lu ini sesa telu mama ya serakah arane no. Ndih. Nah, serakah no temele syarat Islam kan. Syarat Islam no ke lagu enggak no ya. Gitu. Nah, perhatian jelo tiang sampeang pertama dengerang dih. Pertama tiang sampeang tanah wakaf siwah Ndeq, popondong lauq, mbe jemaah popondong lauq, wah selesai wakaf, serahne si ketua nu, nggih, popondong lauq. Enjeni karengan separo, lueqan suah. Enjeni timuq sebagian, wah serahne si ketua nu, nggih. Lamun leq Bongkot si selesai Tibu Tangkok, wah selesai jemaah Tibu Tangkok. Ai Hidin aranne ngene, nggih. Langan Bage Manis 3 juta serahangne jari wakaf, ngene, nggih. Ini wakaf. Terus serahne berupa pagine menara ini. Aranne Inaq Ayung Tenanggos, seninaqne si almarhum Haji Majid, pengiring nuh ninggal. Ya. Nah, ini si tiang sampeang permakluman, nggih, akeh daripada taoq anu-anu, ya. Nah, masih sini mantan sebut si wah. Ndeq man, nggih. Nah, si wah cukup ini. Si kedua, nah, ini perhatian walek, ya. Nggih. Ya balu, nggih. Berarti masih teberotang, ya kan, anu. Laguq ndeq teman mulai masih, nggih. Nah, ndeq teman mulai masih wah dateng besi 14, mahal besi nengke lain lah. Kenantian haji enem susun 13 lain lah. 13,5, ajin besi menara nu, kan. Wah serahine tiang sekitar baluq rubin, si Ibu Ema, berarti masih te, anu, dah masakan ndeq man temuliang, ya. Insyaallah lo namunah selesai. Ini Amal Idris tuh, leq Bayan toq, ini jadi bos. Nggih, Bayan dah nganeng, nggih. Lo nah selesai leq bawaq, pondok anak, nah ampun lagi nanu, iya, nggih. Sok tiang wah maklum sino. Terus si selanjutne dateng rubin alumni no. Jari ngendeng gin, nah, laguq tiang ngendeng mendetek jemaah nang Sembalun, Rebo Mudi. Angkaq mane dateng ketua Bage Maris ngen ngaji, lain mbe sini, dia ya pengendeng ini. Kena teh ndeq buke kemudian dandang ngaji, wah dewasa Sembalun ngen emah. Makane, nggih. Laguq tengendeng pertama, montor de ne bagus. Si kedua, supirne si wah tek tipaq Sembalun, gaq ne. Dena, dadang adeng, hati-hati. Muslimat, ndeq ke bapak-bapak, muslimat kan, ndeq. Rebo si jemaqne. Rebo si jemaqne, ndeq. Paham dene, jemaah. Ino sa. Hati ndeq. Nanti yang sampeang. Leq Rebo si jemaq. Ya. Rebo si jemaq. Rebo. Setelah ngaji so, ngaji sekenian. Nah, jemaq nggih. Asar. Asar itu. Ya, jam 2 dah angkat sembahyang zuhur le itu. Dah berselawat apa rubin kan saat apa model kan. Nggih. Paham dah? Ya? Mbang kuna? Mbang kuna? Mbang kuna inakus ini. Tengah aja dah sedek bagaimana? Ya, rebuskan sekali. Yang buka. Mana tengeras. Nah, ndih, laguq tengendeng bagus montor de, sine ta supir namanya. Mune payu jemaq leq Sembalun. Mun dateng ya ketik kan. Silakan mido tergantung si. Nah, ndih. Oke. Bendah ini. Ya? Muslimat doang ngendeng. Muslimat ngene. Muslimat terus gin peletakan batu apa dah gin resmiang ya. Paut nang apa lah TPQ nang ndih. Terus Alhamdulillah ndih. Aran dah anu si guru tuh mentareng laguq nyemak tapi masih jauh mentareng ndih. Contoh kita ya ndih. Nah, ini. Terus tiang sampeang baru lengan enjeni nyerah ya ndih. Karena leq bawaq nu gin tembangunang ya. Asramane leq bawaq kan kita ada terbawaq ndih. Kena araq toq nemelek tambahan asramane gitu. Nah, lupaq tiang kali sekeq, tiang sampe laguq lupaq tiang ini. Laguq bah, ini juru ndih. Enggak ada bahan. Nah, kadang nganti Pak temuzakarah ngaji. Ah, ya. Nah, tambahan tanah wakaf, lekan Tibu Tangkok sejuta sama, serubin 3 juta, nang kerumbuknya sejuta sama, Tibu Tangkok. Iya pertama kali selesai Tibu Tangkok, mulai beri jarak. Di jelo Sabtu jemaq kosong daraq laporan, di Jumat ndeq neman tanggal, Sabtu tanggal ngene, nggih. Berarti Jumat mudi Batu Beleq, Sabtu. No, jadi tim mulai jana kapuk lauq. Kemudian deh, berarti Anjani Timu. Biasa lamun wah Anjani Barat, terus Anjani Timu. Nah, deh. Nah. Leq jelo Ahad, ngelapor ketuane tu mulai ya leq, wah ya kete badaq tu leq Popondong Lauq ngene. No, berarti minggune telu tipaq ten deh. Ha, leq Anjani Timu jelo Sabtu mulai leq Bongkot Otah Rarangan Lauq. Nah, sedangkan leq jelo Selasa leq Popondong Lauq, jelo Rebo tulak. Nah, dua tetene bareng tipaq Sembalun jemaq kesampean dia deh. Nah, ke enggak nino wah. Apa malek ada lain? Daraq wan deh. Nah, ke. Ya, kahiti amal musallane tame rubin tamaqne tanggal 14 Juli kumpul amplop deh sejuta karo belah. Berarti saldone sejuta sama 4.000. Nah, nanti ini si bendahara no. Nggih. Ini saldo si bilang bulan amplop. Mungkin jemaq tekadu jari ongkos tukang ngono kan. Nggih, jadi ongkos jemaq. Pokoknya si tene untuk tene wah ya. Mana? Aku lamun leq kotak amal PA no ya jari untuk PA. Nggih, untuk PA no mere sabunne, mere daraq, nggih, lamun lueq berarti yang mudah. Terus ngaceh pekerang. Lamun araq, sereng tiang tame lepono, kita tiang, oh, berarti mahal sebian. Daraq anu nggih, kita tono ngono ya. Nah, insyaallah nggih. Nah, jadi mudah-mudahan jadi amal tebareng-bareng jariah tebareng-bareng. Ka. Enggak ne wah tiang sampeang karengan pertama tebareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte siwah ngajar ite. Mudah dari gurunte selapuan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama atau tokoh masyarakat selapuqne siwah ninggal dunia, termasuk Papuq Tuan Haji Abdul Rauf, mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah. Ya, termasuk Kembang Kerang, nggih, si beru-beru mati, termasuk leq Anjani Timu, ailah. Sereng payu sembahyang dong, muq no payu. Nggih, Anjani Timu, seninaq kiai no, bareng kekene si kiai no ndah rubin rehat ninggal dunia. Ya, ya ndah ninggal dunia. Kuah no, si niatang ne. Ya, selapuqne si baru ninggal dunia, muslimat patah siwah ninggal dunia. Ilangan inaq beleq, tetap ingat ne Banjar Seri bareng leq Gapok Lauq, bareng selueq muslimat-muslimat netarane selapuqne siwah ninggal dunia tebareng-bareng hadiahin bacaan pahala Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah terima sisi Allah. Al-Fatihah. Tene Tuan Jisep, tene Tuan Terah ino sakit ya, daripada doa yang mudah-mudahan termasuk ina masih mengenai doa, ina kurang sehat, ngene ba bareng-bareng doa. Nggih, dah kena hadir kurang sehat ngene. Nah, nggih. Ya, bareng selapuq keluarga ente si sakit saat sini, kita pada bareng-bareng berdoa. Mudah-mudahan insyaallah lamun dia deman sehat, mudah-mudahan sabar nerima rahmat dengan Allah. Dengan niat doa kepada Allah, kita pada bareng-bareng baca Ummul Kitab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.